Maremu, ken ni salle maxankuto ɲa yi. Komen ŋa, an ga na duguta salji lagana, an ga ro misiden noxon di, an na kabariyen dabari. An ga na kabariyen dabari, ken biren ŋa, an na an kittun pilli saxu an gijimmen kamma. An na kittite ŋa, an na ken saxu kittino ken kamma. Ken biren ŋa, an na duwawun ko, duwawu ke be ga ni salle ŋuɲindi duwawun ŋa. Ken biren ŋa, an na Fatiha xara. Fatiha xara halle, ken biren ŋa, an na soran caxa kamma, sora ke be a ga ni handanga ni gedi Qur'ana noxon di. Ken biren ŋa, maremu, an na daga rukuxun ŋa, an na an kittun pilli saxu an xurungunun pilli kamma, an na telenŋo, an na duwawun xara, duwawunu ku benu ga n xawana an koni rukuxun noxon di. Ken ga ni سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده. Ken biren ŋa, an na giri, an na sigi, an na telenŋo. Ken biren ŋa, an na duwawun xara, duwawu be ga koni no ŋa, yani حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Ken biren ŋa, maremu, an na daga sujudun ŋa. An ga na yanqa sujudun ŋa, an ga na an tenŋen caxu sujudun kamma, ɲiɲen kamma, an nuxunnen xa na kati ɲiɲen ŋa. Ken biren ŋa, degerun pilli xa na saxu ɲiɲen ŋa, xurungun pilli wa ɲiɲen ŋa, tandurumun pilli i somun xa wa ɲiɲen kamma. Ken biren ŋa, an ga na kin alhala noxon di, an na ti سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده. Ken biren ŋa, an na giri, an na taxu. Maremu, an ga na taxu, salle maxankutondi ke yi, kudo na de hundandaŋani. An ga na taxu, an ga na yi tahiyan xarnaxa, an na taxu, an na an kitten ŋa, an na an kittun caxundi an togon kamma. An na kitti tehi ke, an na wutu, an na an doron cagen ŋa, an na jonkoyi kinbakkan ŋa. Ken biren ŋa, an na tahiyan xara. Ken biren ŋa, an ga na tahiyan xara, tahiya ke xara halli xa, an na salamu ŋarata an tehen ŋa. Ken biren ŋa, an na ri salamu ŋarata nogen xa banŋen ŋa. Maremu, ke ni salle maxankuton ŋa na de hondandaŋani. Xanu wari seri, a do na xa baraji.